My name is Jacob. I'm friends with this lovely woman, Angie, who invited me here. Yeah. Had a great time. The party was great. You know, I hope everything goes well for her. She's such a sweet and genuine young lady. She deserves the best. I'm so happy to call her my friend, and I wish her the best of wishes and best of luck. Dem be wan for my hand, but God be win. Dem be wan keep my joy, but God be win. I say anything dem do, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. Anything dem do, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. I don change my name to God be win. And no more, I don buy motor, God be win. Dem say my market no go sell, but God be win. And dem be say I no go blow, but God be win dem, my brother. Make dem try their luck, my God go win. No, my God go win. No, my Lord go win. No. Anything dem do, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. As you don pass exam, na God be win. And dem be say you no go pass, but God be win. You wake up, see today last song, na God be win. Robbers dey rob, dem no see you, brother. Dem no see you, my sister. Oh yeah, better fast. Na God be win, no, na God be win, no, na God be win, no. Anything dem do, na God be win, no, na God be win, no, na God be win, no. As na your wedding day, na God be win. And e don tey wey you dey find, but God be win. See, we go pop champagne today, God be win. And we go dey dance, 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 'cause God be win. Oh, elelele, anything you win, na God be win. And if you win election, my brother, God be win. Like if you win the contract, my friend, na God be win. And if you check the countdown, my brother, God be win. And if your market sell, lelelele, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. Anything dem do, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. Why you no go dance? Na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. Anything dem do, na God be win. No, na God be win. No, na God be win. No. God be win. You say? I triumph. Joe Praise in the building. Rich boy in the building. I no come to look face for ya. Time to overtake. I no come to look face for ya. Time to overtake. Favor dey follow me, oh. Blessings dey follow me, oh. Jesu ni baba mi, oh. I'm in my BO spirit. Favor dey follow me, oh. Blessings dey follow me, oh. Jesu ni baba mi, oh. I'm in my BO spirit. Everybody overtake. Spirit in motion. Everyone, I just want to thank everyone for coming. Thank you for coming out tonight. I really appreciate it. We really appreciate it. We appreciate your love and support throughout this whole process. So thank you so much. I also want to thank God for starting and finishing strong. Thank you so much. Hallelujah. And last but not least, I would love to thank my mom standing right there, because for weeks she's been pouring away at this party, pouring away at our life. So I really want to thank my mom. Can I just get a round of applause for my mom, please, please, please? Also would love to thank my dad. He's not here right now, but I really appreciate it. But I thank him and I love him. Thank you everyone again. Thank you for my family for coming out to Junior and Dakota. We dey celebrate, we dey jubilate, no time for no. You know the way, follow me to BLW. I'm in my BL spirit. We no dey carry last too. We dey give, we dey give, we dey scatter the